Narendra Modi vote sanmani, tamni bagwi vote sana phuru, aphuru vote sano, bosoro 2 koti chakri rwnai, sikla rokno ano vote de. Ang 15 lokho taka bidesh theke kalo taka phirwi twi phai nang rang nai norok ano vote de. Ang din kaham tubunai asa din norok ano vote rwde. A kok sai. 2019 o vote wngkha tamni bagwi tamo kok tisalai. 2019 o vote wngkha chini desh no rokha khainai. Pakistan chini desh no orai porai khainai naio. Kaje tabuk doina moida desh bachirina nangnai, rashtra bachirina nangnai. Aboni bagwi phaide Narendra Modi no vote de. Kubui no o kok o ahabane vote laikha Narendra Modi jiti. 2024 vote, o vote tamo, o vote Narendra Modi tamo sap. Tamni bagwi vote wngnai. Oro chakri ni kok kwrwi, 15 lokho taka rang phirok twi phainani kok kwrwi, ani desh no rokha khainani proshno kwrwi, tabuk hwnkha khe taklai ni vote hwnkha khe tai kisa juda, tai kisa juda, balai khe juda. Tini 12 tarik vote ni important bo jaga naigra de takhurok bukhurok. Tini 12 tarik, thanai mas ni 12 tarik, March, CAA chalu wngmani tini bai 1 mas purno wngkha. Chini bubagra songni dol, chini bubagra songni sorkar, chini bubagra song naimani sorkar, boni sorkar CAA chalu khaimani tini 1 mas wngkha. Vote ni bagwi CAA ni karjokrom chalu wngya kho, kintu ain chalu wngkha. Vote paikha hwnkhe chalu wngnai. Hwnkhe tamo wngnai? Oro chakri ni ya, desh sorkarni proshno ya. Oro tabuk yago BJP khe tei hwno, chini bubagra songni sorkar khe hwno, Hindu no rokha ma khaigranai. Hindu balai, Hindu khatra mein hai, Pakistani Hindu, India ni Hindu ya, Pakistani Hindu, Bangladesh ni Hindu, Afghanistan ni Hindu, o Hindu no bachinani bagwi norok taklai ani sorkar, Narendra Modi ni sorkar, bubagra songni sorkar no vote de. Hai khai bubagra bo tabuk sai tongo. Chini sorkar no just kwbang jidi ridi, Biplab Deb no jidi ridi, Kirti Singh no jidi ridi, tamni bagwi hwnkha khe Narendra Modi CAA chalu khaina nang, chalu kaham khe chalu khaina nang. Tabuk ani kok hwnkha khe, chwng jara voter tongnai rok, bubagra to sanai no, Amit Shah to sanai no, Narendra Modi to sanai no, Biplab Deb to sanai no. Chwng CAA chalu khainai. Oboni bagwi norok vote de, chini sorkar chwng obo ain khaikha karjokari khainai no. Tabuk chini tini important wngkha, chwng jonogon tongnai rok CAA no kaslainani bagwi oro Pohor Debbarma ni thwi kochok kha, Shankar Debbarma ni thwi kochok kha, khaklap ni thwi, Nitai Debbarma ni khaklap ni thwi kochok kha, Sumit Debbarma ni khaklap ni thwi kochok kha, Budia Debbarma ni khaklap ni thwi kochok kha, ahai khe je thwi kochok rwui chwng CAA kasunani bagwi je lorai khaikha, tini je sorkar CAA khainani bagwi je tamnai je bubagrani sorkar CAA chalu khainani bagwi tini vote taisa swngna rwdi hinwi hwnai. Bono chwng vote rwnai da? Proshno o jaga se. Proshno o jaga se. Vote rwnai? BJP no vote rwnai? Vote rwi mano? BJP no vote rwi manya. Chwng tini buiso o jagao, tini hari buiso chwng kwthwi mai khlai laio, muitu khailaio, musuk tongno khum kara laio. Chini desoni porompora tamo thanai kisi din age thaka Good Friday, Christian rok takhuk bukhuk rok tongtholaio, akolaio. Miya thuruk dopharokni Eid thangkha, borok tongtholaio, boni utsob borok khailaio. Hingkhe taklaini je vote wngnai tamo? Chini bubagra songni sorkar, Manik Saha songni sorkar, Narendra Modi ni sorkar naio, Chini Bharat borshoni Songbidan 342 tomono songsodhon khaiwi chini Tiprasa Christian jara tongnai Tiprasani je certificate, ST, Tiprasa certificate ya, ST je certificate tongmani, o ST batil khaiwi borokno kubun dopha, borokno general wngnai, borok hoito bai OBC wngnai, hoito bai SC wngnai, hoito ba dhormiyo songkhalogu hisabe borokni bagwi sangbidhanik sujok nai, kintu ST hisabe je Tiprasa ST hisabe je sujok manmani, o sujokno batil khainai. O kok tisawi tabuk Narendra Modi tongnai Amit Shah, Mohammad je nini RSS borok taklai vote sanai. BJP ni sarkar, Narendra Modi ni sarkar, oboni bagwi se taklai vote rwdi hinwi kok tisai tongo. Chini Bubagra chini sarkar, tabuk sarkar teisa jodi Narendra Modi phaikha hwnkhe borok o ain khainai. Chwng bono mani nanai da, bono bujonai da, tabuk proshno to jaga se. Ang kubui no vote rwi Narendra Modi sarkar jodi phaikha hwnkhe, Biplab Deb ni sarkar, chini Bubagra chini sarkar phaikha hwnkhe, chini Christian Tiprasa takhuk bukhukrok borok swngbai tai tong manglak, jati kwrwngwi manglak, jati kwrwngnani jaga ta suchirinai. Karon chwng Tipra bai Tipra ST hisabe kailaiyano, bollaiyano, certificate wngyano, chakri bakri khlaiyano. Hwnkhe ani takhuk, ani dada phano wngthung, ani mwnai phano wngthung, ani hanok phano wngthung, ani jati masa phano wngthung, bo Christian wngkha hwnkhe, bo tamnai Tipra ST se kwrwi kha hwnkhe, vote o bachabo, o Mandai bazaro vote o bachabo, Christian para hwnkhe ST reserve seat wnglak, o Tiprasa elaka chwng jara tongmani, Hindu jara tongnai, boni simi se ST elakani village committee ni seat wngnai, hwnkhe chwng se para kaisa tongwi se, nok kaisa tongwi se, ganti kaisa tongwi se, o sadhu bwragi rok wa boglai, wa bowi ganti kaklaima hai kaklai tongna nangani. O jaga bachawi chwng chini Bubagra chwngni o sorkarno tikirinani bagwi, narwknani bagwi vote rwnai. Norok chwngno onek joli mano, onek proshno tongwi mano chini birudde, onek kok tongwi mano chini birudde. Chini siklarok kaisa kuisa chakri maya chini sorkarni amalo sumai joliwi Tipra Motha khaikha. Kintu tabuk nwng chakri, tabuk nwng jolinani jaga. Nwng Tiprasa hwnwi ano Tiprasa no jolikha. O jolinani jaga porjonto, mayani jaga porjonto, hamjaknani jaga porjonto, nwng Tiprasa Christian, ano Tiprasa hwnwi hamjaknani odhikar porjonto nini kwrwi tonglak. Todo tongno ba? Tonglak. Hwnkhe nwng bono vote rwnai hai khe. Kajei takhurok bukhurok. Taklaini vote o bwswk chakri wngno, bwswk lama wngno, bwswk twi wngno, bwswk unnoti wngno, aboni sai se sobche boro proshno phai sokphaikha. Chini ostitto, chini je tongnani jaga, CAA wngkha khe tabukno saiman bwle bebakno. Bangladesh o tabuk 1 koti 90-80 lokho chini Tripura rajyo chwng Tiprasa tongmani bini prai 10 gun kasakasi a jaga Hindu tongo. Tamo wngnai? Aboni kirijak lai to gota Uttor Purbanchal, gota Bharatborsho, gota Tripura rajyo. Twma Motha, twma tamo nai Congress, CPM, borok dosama kasulaikha. Chwng Agartala Rabindra Bhavan o Manik Sarkar, Jiten Chaudhary, Badal Chaudhary chwng andolon khailaikha. Jani jaja laina tongwi andolon wngkha. Chini Jiten Chaudhary Delhi o thangwi Supreme Court o case khaikha. Nwng Patal Kanya madam o case khaikha. Nwng tamo nai Bubagra bo nwng thangwi case khaikha. Tini o somosto kisini pore tini o CAA chalu wngkha. Tini 1 mas kakha. Tini nokni sorkar phaikha, Bubagrani sorkar phaikha, o CAA chalu khainai. Abo haikhe chini ostitto chwngno rokha khaimannai tongnai. Kajei takhurok bukhurok. Oboni bagwino ektar por ektar nwng hakai hajingo Sobdo Babu samani lapsa kagojo, lapsa kagojo kaisa kok tongo, identity hinwi. Identity mane tamo? Nini porichiti, nini sotta, nini sinimung. O sinimung porjonto monokai. Already ain wngkha. Abo UCC, o bino dawani ain, Uniform Civil Code, je code ni bising twi nwng tini boiso khayo, tini tamnai hari boiso khayo, goria khayo, nukhung khailayo, hisangnai walai lai mano, suklai lai mano, bichar wngo, kaklaio, phuilaio. Chini riti tei o jinis tini memang sengnani jaga tongo. Nini tamnai land jaga rok khani kobos tongo. Schedule area tini ekta sombhal to sa ani thangkai. Taile pore to o odhikar nini, nini chirachorito niyom kanon, jaga jumini je odhikar, o odhikar to bebak se monojak thangmai nai. Hingkha obo hai obostha chini bubagra chwngni sorkar phaikhwlangnai. Oboni bagwino chwng sao takhurok bukhurok bul ta khailai. Gobir baba thototwi chatatwi wansugwi taklaini vote no vote rwnani khailai bai di. Chwng onek kheno uansuklaio. O Bidhan Sabha ni tamnai Lok Sabha ni vote tamo? O vote aswk gurutto kwrwi. Bidhan Sabha hwnkhe se gurutto. Bidhan Sabha ADC ni chaite hajar gun gurutto wngkha o vote. Nini ha tamo wngnai? Nini kok basa tamo wngnai? Nini basa ostontro bisingo ontorbhukto wngnai wngya. Abo Delhi ni sorkar thik khaio. Sara Bharatborsho ni nini forest department ni jaga to tongna tongya. Abo Delhi ni sorkar thik khaio. Delhi ni sorkar no o UPA government tongphuru, Manmohan Singh ni sorkar tongphuru, Bamfront bai Congress kwthalaiwi Delhi o sorkar tongphuru, o jorao nini forest department mankha. Tini Narendra Modi ni sorkar phaiwi o patta seginani bagwi Forest Conservation Act ain khaikha. Hingkai Delhi ni sorkar no onek important, sobcheye besi. Ar Delhi ni sorkar, Delhi ni sorkar somosto bishoy odhikar ni jaga wngkha Delhi ni power. Kaje o power ni jaga no tamo khabar ni mai. Hello. Hingkai takhurok bukhurok oro Jitendra bo tongo kok sanai. Kaje khub borok toroi wansugwi taklaini vote rwnani bagwi chaitok lai baidi. Kok tongo sikada. Phiya tongkha se rongma tama sapu, kela tok sama sa. Kwthang tongkha khe se, nwng Tipra Motha khainai, nwng tamo nai, BJP khainai, nwng CPM khainai, nwng Congress khainai. Nini ostitto jokhon biponno wngnai, siyangwi, nini sisingwi nini riti niti jokhon monok jaganai, nini Khristan dophani odhikar jokhon sekjaganai, nwng bo ha, bo rajani hao tongnai. Tongnai ha kwrwng jakai, odhikar kwrwng jakai. Kuno pheno tongla. Aboni bagwino chwng uansukwi vote rwnani. Abo chini rajyo tamo bahai choli tong. Rajyoni khetre sana thangkha kai. Taibo bhoyonkor obostha. Buile bwsa bai, bwtwi bai, hik bai, sa bai, buisa khailaiano, goria khailaiano, uansuklaiwi. Tongmani jora twi phano. He, chwng sai mano. Goria tini, tini buiso, hari buiso, khana buiso. Phayano goria. Goria ni bazar. Charidike no mwramjak. Borok ni yago rang kwrwi. Ragani samung kwrwi. Bwrwi chwng bwra bata mana kwrwi. Randi bandi tamnai bata manani kwrwi.